مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. الوداع سبل ختم الرسل، مولاي كل جسم غبار را کو بخشا فرود وادی سینا، نگاشت کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala par sadqa so piare mehboub janab Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn akord nou le zour de Yawmul Jum'a. E nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou sa tawfik la, finn donn nou, finn fer sa faver la lor nou, ki finn donn nou sa lokazion la pou reyni dan bargah ilahi, dan masjid, pou akonplir Salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway anviron 124 000 anbiya, e sak enn nabi, sak enn rasoul ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, li finn anvway bann la avek enn mision pou gid insan, pou gid bann imin ver le semin de ihdina sirat al-mustaqim, pou fer bann bon kiksoz e pou anpes bann move kiksoz. Koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nazil Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, pou ki insan, pou ki mousalman, oubien limanite an antie, li kapav kone ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan, e ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa kontan. E dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, Allah subhanahu wa ta'ala kler finn explik tou bann kiksoz, me selman kan nou pou al konn sa bann kiksoz la, letan nou medite dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, letan nou etidie Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, lerla nou pou al trouve ki bann bote ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan Quran, oubien nou pou al kone ki bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ou gagn drwa fer li e ki bann kiksoz ki ou pa gagn drwa fer li. Lislam, din Islam, so lansegnman li baze lor lintelizans, li baze lor lozik, li baze lor ihsan, lor hikmat, li baze lor zistis. E si ou analiz din al-Islam, pena nanye dan lansegnman Islam ki kontradir lozik, oubien ki kontradir lazistis, oubien ki kontradir lintelizans. E pena okenn lansegnman ki ou pou trouve dan Quran pou fer enn personn ditor san ki li merit sa. Zame ou pa pou gagn sa lansegnman la apropo Islam. Touletan Islam finn montre bann mousalman oubien bann dimoun res avek akorite, fer lazistis, avan ou gagn enn nouvel, avan ki ou partaz sa nouvel la, ransegne bien eski sa nouvel la li vre oubien li fos. Vedir Lislam finn met nou an gard, ninport ki kiksoz nou fer, touzour fer lazistis dan sa kiksoz la. Oubien, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann dimoun enn kado, konn servi sa kado la. Letan bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki kado?" Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-aql." Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lintelizans, finn donn nou lespri, konn servi sa lespri la. Pa servi ou lespri dan enn kiksoz banal, kot li pa pou servi ou ni dan dounia, ni li pou servi ou dan axirat. Servi li dan enn fason kot dan dounia nou pou profite avek sa, e inshallah, zour de Yawmul Qiyama osi nou pou profite avek sa lintelizans ki nou finn servi la. Vedir Lislam, so lansegnman, li baze lor rezonnman. Lislam, so rezonnman, so lansegnman, li baze lor lintelizans, li baze lor lasazes, li baze lor hikmat. E sapit par sapit, si nou analiz lansegnman de Islam, nou pou ariv dan enn konklizion kot Allah subhanahu wa ta'ala, pou sa rezon mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, mo finn anvway Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam avek enn din seki hak, enn din seki vre. ليظهره على الدين كله, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li prevalwar sa din la dan enn lot sistem. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn kre sa dounia la, koumansman sa dounia la e ziska lafin, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini fer tou bann provizion pou sa dounia la, pou sa insan la. E tou bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, li finn kre sa dan servis insan, dan servis imin, dan servis bann dimoun. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, sa din hak la, din al-Islam, li montre nou lazistis. Sa din al-Islam, seki hak la, li montre nou bon manier. Sa din al-Islam la, li montre nou servi nou lintelizans. Sa din al-Islam, seki hak la, li montre nou tou bann bon kiksoz e li dir nou evit bann kiksoz seki pa bon. Din al-Islam, li donn nou sa lansegnman la. E si din al-Islam, li pa ti enn relizion seki vre, seki hak, konbien pwa lour pe vini lor sa relizion la e ki pe ankor vini, lontan sa relizion la, sa din la ti bizin destrir. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, mo finn anvway Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek enn din seki hak, seki vre, e sa din seki hak, seki vre la, li pe tenir, li pe ale mem, e ziska kiyamat li pou tenir. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann sapit dan lansegnman Islam, ena enn sapit ki li bien inportan, enn sapit, si sa sapit la ou finn fer li bien, vedir ninport konbien ibadat ou pou fer, konbien lapriyer ou pou fer, sa lapriyer la, li pou makboul, li pou akseptab. E si dan sa baz la mem, li pa'nn finn fer bien, oubien sa baz la mem, li pa bon, pe inport konbien ibadat ou pou fer, sa ibadat la, li pa pou aksepte. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sa sapit la ki Lislam finn donn nou sa lansegnman la, se taharat. Dan enn rivayat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-taharatu shatrul iman." Ki taharat, li lamwatie nou iman. Li lamwatie nou iman. Aster letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, li taharat, laproprete, li lamwatie nou iman, esey reflesi ki kantite inportan li inportan apropo sa taharat, sa paki, sa propte la. Mem letan nou etidie, letan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid pe dir nou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz taharat dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. E letan Quran finn koz lor taharat, finn koz de kalite taharat. Enn taharat, premie taharat, finn koz fizik, e deziem kalite taharat, finn koz spiritiel. E Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn met lanfaz lor sa de taharat ki enn imin, enn personn bizin fer dan li. Premie, nou gagne letan enn personn finn salir li, letan enn personn finn salir li, li finn komet enn gouna, sa li finn sal so spiritiel, kouma pou fer sa pak la, kouma pou fer sa prop la, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, letan nou fer enn gouna spiritiel, vedir nou fer enn gouna, seki nou pa'nn finn fer li avek nou lekor fizik, nou fer li spiritiel, vedir nou fer enn gouna, kouma nou pou efas sa gouna la? Nou roujour ilallah, nou fer tawba. Nou repanti dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga, vedir sa enn taharat ki ou fer spiritiel. Ena enn deziem taharat, enn deziem lapropte ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki sa taharat la, li lekor fizik. Par exanp, ou pe fer rousal, ou finn fer rousal, ou rousal finn kase, ou finn fer rousal, li enn taharat ki ou fer avek ou lekor. Vedir dan ou lekor fizik, ou tir bann inpir depi dan ou, ou tir sa bann inpir la depi dan ou, nou apel sa enn taharat, seki fizik. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn met lanfaz lor sa de taharat la ki li spiritiel, oubien ki sa taharat la li fizik. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz boukou lor sa taharat la, li dir enn insan, sirtou enn mousalman, li bizin konn sa bann taharat la. Sirtou enn mousalman, li bizin konn pirifie li avan li vinn devan so Kreater, oubien enn personn li bizin konn pirifie li avan li vinn fer so bann swalat, li fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, li enn devwar lor sak enn mousalman, ki li garson, ki li tifi, ki li misie, ki li madam, li bizin konn pirifie li avan limem, pou li kapav fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan hez. Vedir, ki vedir hez? Enn madam, sak mwa, li gagn so peryod, vedir sak mwa, enn madam li gagn so hez, li gagn bann disan sal ki sorti dan so lekor. Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid pe koz sa. E siantifik osi dir nou ki sa disan la, li pa normal, li enn disan ki malprop, ena boukou inpir ladan. E kan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid pe koz sa, li dir dan enn leta hez, vedir kan enn madam finn gagn so peryod, so misie, vedir so mari, li pa gagn drwa gagn relasion avek sa madam la. Letan ki sa madam la finn gagn sa hez la, li pa gagn drwa gagn relasion avek sa madam la. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn so repons, li finn donn so repons, li dir ki si enn misie finn gagn relasion avek so madam dan leta hez ki sa madam la finn gagn peryod, vedir ena boukou bann ditor ki sa misie la pou gagne. Vedir, bliye axirat pou enn ti mama, me dan dounia mem, li kapav ramas boukou bann maladi, li kapav ramas boukou bann mikrob. Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid finn koz sa kler dan soura Al-Baqara, dan deziem soura, verse nimero 222, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz sa kler. Me azordi, li sagrin pou dir ki boukou bann personn, sertin bann personn finn tann sa aster la, zot pou sorti andeor, zot pou dir non, sa kiksoz la dan masjid pa ti bizin koze sa. Oubien ti pou dir, sa kiksoz la, li pa enn kiksoz ki pou koze dan masjid ankor zour de Yawmul Jumma. Pa enn kiksoz pou koze sa. Ti bizin koz sa apre. Be mwa, mo poz sa bann personn la enn kestion, si dan masjid ou pa pou aprann kouma fer taharat, eski ou pou al dan kafe oubien ou pou al dan taba, ou pou al aprann kouma pirifie ou? Non. Si ou ena pou aprann taharat, nou bizin aprann li dan masjid, e li sak enn mousalman so devwar ki vinn dan Jummah, oubien vinn boner dan zour de Yawmul Jummah, oubien bann zour ki fer kour dan masjid, vinn dan sa bann zour ki fer kour la pou aprann din al-Islam. Nou al gete dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lepok, dan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu so lepok. Dan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu so lepok, ti ena enn madam ki Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu pandan lanwit, li marse, li al gete eski bann mousalman an sekirite, oubien bann mousalman dan lebezwin kiksoz, oubien bann mousalman dan ki difikilte. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ti pe marse, pandan lanwit li ti pe al gete. Li finn ariv kot enn lakaz pou enn madam, e sa madam la pe resit bann poem. Letan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu pe ekout sa bann poem la, li pe tann sa madam la pe dir enn de bann poem ki li pe soufer dan labsans so misie. Kot li pe soufer, li pe gagn soufrans dan labsans so misie. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu finn tann sa bann parol la, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu finn trouv sa madam la vremem li dan enn soufrans e li pe pans so misie. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, li'nn retourn so lakaz, li'nn lev so tifi, so prop tifi. Li'nn lev so tifi, li dir, "O mo tifi, mo anvi demann twa enn masla, mo anvi demann twa enn masla." So tifi vinn dir, "O Umar radiyallahu ta'ala anhu, twa Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, to pe dimann mwa masla?" Li dir, "Non, enn masla ki inportan e twa to pou konn sa pli bien." Sa tifi la dir, "O Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, be dir mwa ki masla?" Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, "O mo tifi, enn madam, komie li kapav reste san so misie?" Vedir, enn madam, komie tan li pou kapav reste san so misie, ki li pa gagn okenn soufrans dan li? Letan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, so tifi vinn tann sa, li'nn gagn onte devan so papa pe poz li enn kestion koumsa, li'nn bes so latet. Get Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ki repons donn li. Li dir, "O mo tifi, letan masla din vinn devan twa, pa onte pou reponn e pa onte pou poz kestion. Letan masla din vinn devan twa, oubien to dan enn problem, to pa kone ki pou fer, to anvi rod enn solision, ni to gagn onte pou poz kestion, e ni to gagn onte pou dir sa. Letan ou pou dir, ou pou aprann." Letan sa tifi la finn bes so latet, li dir, "O mo papa Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu," li'nn fer signal, li dir, "3 mwa." Vedir enn madam, li pa pou kapav reste san so misie pandan 3 mwa. Sa zour la mem, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, li'nn finn met enn lord. Li dir tou bann sahaba, seki pe pran par dan bann batay, si inn finn ariv zot 3 mwa, retourne, vinn kot zot madam. Oubien, bann sahaba, seki inn fini ale, e ziska laba, si inn fini gagn zot 3 mwa, retourn ver zot madam. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu pe met sa lanfaz la. Be si dan masjid, nou pa pou aprann taharat, kot nou pou al aprann taharat, kot nou pou aprann lapropte? E azordi, li sagrinan pou dir, me selman bizin dir pou revey bann personn, parski zot pe res dormi, zot pe ale mem. Inn ariv ler pou revey bann personn ki enn mama, enn papa, zot responsabilite vizavi zot zanfan, ki montre bannla bann mers la. Par exanp, enn tifi, so mama bizin montre li bann mers la, kouma li gagn hez, oubien ki bann kiksoz li bizin fer. E pou enn garson, so papa montre li. Me si sa mama, sa paran la mem pena okenn lintelizans apropo sa din la, ki li pou montre sa zanfan la? Samem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki li farz, li obligatwar lor sak enn mousalman, ki li garson, ki li tifi, pou aprann so relizion din al-Islam bien, pou fer so bann ibadat bien. Me si samem mama, papa, li konn sa masla la, li okouran de sa masla la, li pou dir ou, non, mo gagn onte pou montre mo garson kan rousal kase, oubien kan li wajib pou fer rousal, oubien kan li obligatwar fer rousal, mo gagn onte pou montre mo garson. Oubien, enn mama, li dir sa, li dir non, mo onte pou dir mo tifi, be kouma, ki bann sirkonstans ki rousal vinn faraz lor li, li dir li gagn onte pou montre sa bann zanfan la. Me samem mama, samem papa, letan li asize dan lasam kot pe get fim, letan pe get enn fim, inn ariv enn bout indesan, savedir zot get li normal, koumsi pa'nn finn ariv nanye. Lerla zot pena okenn traka. Lerla zot pa reflesi, eski li laont sa ki devan mo zanfan mo pe get enn kalite kiksoz koumsa, lerla pa reflesi sa. Me samem, letan ariv enn moman kot sa mama, papa pou montre sa zanfan oubien zot zanfan din al-Islam, ledikasion din al-Islam, nou trouve ki sa mama, sa papa la dir non, mo gagn onte pou montre sa zanfan la. Me apropo din al-Islam, pena okenn laont, letan ou pa konn enn masla, ou pa kone, ou pa'nn finn aprann, ou pa'nn finn gagn lokazion aprann, demann enn personn ki konn sa masla la, e demann enn personn ki ou kapav gagn enn bon repons. Pa al demann enn personn kot limem li pa kone, e kan limem pa kone, li dan erer, li pe met ou osi dan erer, li pe met ou osi dan legarman. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir nou dan Soura Tawba, dan Soura Tawba, verse 108, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz apropo, pe dir, "لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين." Vedir premie masjid ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ranze, se Masjid Quba. E kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ranz sa masjid la, li finn batir sa lor pirte, lor paki, lor propte. E Allah subhanahu wa ta'ala dir ki ladan se bann dimoun ki kontan vinn pirifie zot, e Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan bann personn ki kontan taqwa, kontan lapropte. Be kan Allah subhanahu wa ta'ala finn koz masjid, e pli devan finn koz lor taharat, finn koz lapropte. Vedir dan masjid mem ki nou bizin explik sa bann kiksoz la, ou bizin explik sa taharat la. Pli devan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo bann sahaba, letan zot pe ranz masjid, ranz masjid e fer enn plas espesial pou bann la kapav fer taharat, vedir pou bann la kapav fer wouzou oubien fer wazou. Ki fer enn plas espesial pou bann la." Soura Baqara, letan li pe koz apropo hez, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, letan sa hez la finn fini, Ena oulama kiram finn dir ki li wajib lor sa madam la pou fer ghousl avan so misie gagn relasion. Me ena bann oulama kiram finn dir ki dimoman hez la finn arete, ou kapav gagn relasion avek sa madam la, me selman li preferab ou fer sa madam la fer so ghousl. Li preferab. Pa'nn finn dir haram, finn dir li preferab. Aster kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir letan enn madam finn gagn so hez, li malprop, enn disan malprop ki desann, pa gagn relasion avek sa madam la, parski ena enn leta de ditor ki ou gagne avek sa. Vedir o moman ki sa madam la finn gagn so hez, finn gagn so peryod, vedir pa bizin gagn relasion avek sa madam la. Hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn presiz li bien, finn dir nou. Inn dir enn madam, enn misie so madam finn gagn hez, li finn gagn so peryod. E dimoman ki sa madam la, li finn gagn so peryod, Allah subhanahu wa ta'ala finn defann pou gagn relasion avek li. Me si apart relasion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki ou kapav zwir sa madam la o moman ki li dan hez. Vedir, ou kouver, pran ziska lao so lonbri, pou vinn ziska anba so zenou, ou kouver li, apre ou kapav zwir sa madam la, li halal. Me si samem, mo sir parmi nou, boukou pa ti kone sa. Be si isi nou pa pou aprann li, kan nou pou al aprann sa? Eski deor nou pou gagn letan koz sa? Deor nou pou koz bann kiksoz materyel, bann kiksoz travay, letan nou pa gagne. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ena enn lot taharat koumsa ankor, ki si sa taharat la mem ou finn fer li bien, vedir bann ibadat seki ou pou fer, bann ibadat la pou akseptab. Par exanp, enn zour, fer sa esey la, enn zour, vinn enn tipe boner dan masjid, zis al dan wazoukhana, kot fer wouzou, fer ablision, al laba, ou etidie bann personn kouma fer wazou. Zis ou etidie sa amal la, sa aksion ki bann la fer la, li katastrof. Ena wazou mem pa valab. Ena inn vini, zis inn lav lame, inn fer wazou kouma gagne, li katastrof, apre pe vinn dan masjid, pe debout devan so Kreater. Me samem kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan bann selwi ki res prop. E Allah subhanahu wa ta'ala li kontan avek bann personn ki fer boukou tawba, repanti avek Allah subhanahu wa ta'ala. Letan nou etidie sa, letan nou etidie, letan sa bann personn la pe fer ablision, letan sa bann personn la pe fer wouzou, li pa bon, nou pran enn inisiativ, vedir nou finn fer enn kosis, nou finn fer enn zefor, nou finn lans enn kour. Zour vandredi apre Salatul Isha, nou lans enn kour pou montre bann personn kouma fer wouzou, pou montre bann personn kouma fer ghusl, pou montre bann personn kouma fer salat, et cetera. Be letan nou lans sa kour la, nou trouve ki bann personn, zot pa interese. Nou trouve ki bann personn, zot pena sa lamour la pou aprann sa din al-Islam la, mem ki letan ou finn met zot okouran ki sa wazou la li pa valab, zot pa pou fer sa zefor la pou vinn aprann ledikasion din Islam, zot pa interese. Akoz sa, mo finn swazir ki sak Yawmul Jum'a, arete avek rakont enn waqia, de waqia, wa ma alayna illa al-balagh, inn fini. Savedir lot vandredi nou vini, non, arete. Inn ariv ler, dan zour de Yawmul Jum'a, pou montre sa personn la kouma li fer taharat bien. Kouma li fer laprop, li bizin pirifie limem bien. Kouma inn ariv ler, letan ou get bann personn inn fini vieyi, inn fini vie, inn fini vinn haji, inn fini ariv lao 60 bann ane, me wazou osi pankor finn fer bien, pankor konn fer bien. Me responsabilite, nou kapav dir ki avan ki masjid ti pran enn inisiativ, li ti kapav dir ki wi, masjid pa montre sa. Masjid pa montre kouma fer wazou, kouma fer ghusl. Letan inn fer enn zefor, inn lans enn kour osi, lor la si ou pa reponn, lor la si ou pa fer ou zefor vinn aprann, be zour de Yawmul Qiyama. Zour de Yawmul Qiyama, ou pa pou kapav dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, dan masjid pa ti montre." Oubien zour de Yawmul Qiyama, ou pa pou kapav dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, mo pena okenn lintelizans apropo sa, kan personn pa'nn finn montre mwa." Zour de Yawmul Qiyama, ou pa pou kapav reponn sa. Kifer? Parski inn fini pran enn inisiativ pou montre kouma fer sa wazou la, kouma fer sa ghusl la. Nou koumanse, inshallah, nou koumanse par wazou, e inshallah, lot semenn, nou pou aprann kouma fer ghusl, et cetera. Letan nou koumanse, premie kiksoz, gaspiy delo o moman ki ou pe fer wazou, li makrouh. Vedir, o moman ki ou pe fer wazou, ou bizin fer wazou dan enn fason ki ou pa gaspiy delo. Ou'nn fini fer ou niyat. Vedir niyat ou bizin ena, mem ou konn li an arab, ou pa konn li, ou konn li dan ou lang, oubien ninport ki kiksoz, dapre Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anh, li, li dir ki niyat li wajib. Niyat li wajib. Par exanp, enn personn, li pa konn fer niyat pou wazou. Dua, atawaddau li raf'il hadas, sa la li pa kone. Zis li fer enn lintansion ki li pe fer ablision, li pe fer wouzou, so niyat finn aksepte. So niyat finn aksepte. Nou koumanse, nou lav nou lame trwa fwa ziska kot nou pwagne. Nou koumanse lame drwat trwa fwa, nou lav nou lame gos trwa fwa. Nou pran delo dan nou lame drwat, nou met li dan nou labous. Si nou lav nou labous, nou fer delo gagn partou dan nou labous, nou bann ledan bizin tranpe, nou labous partou bizin mouye avek delo. E si nou ena miswak, nou fer miswak. Si nou pena miswak, nou pran enn bros. E si nou pena bros, si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ou pran ou ledwa shahadat, ou pase, ou gagn sawab miswak. Get konbien fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe donn sa personn la, letan li pou al fer swalat, kouma li bizin pirifie li. E dir letan ou'nn fini lav ou labous trwa fwa, ou lav, ou pran ou ti ledwa dan ou lame gos, ou met dan ou narinn, ou pran delo dan ou lame drwat, ou met li dan ou nene, delo la pou rantre, apre pou sorti trwa fwa. Ou lav ou figir trwa fwa. Vedir ou figir, koumansman ziska seve, pou vinn ziska anba manton, pou pran enn kote zorey, pou al lot kote zorey, tousala li bizin mouye avek delo. Par exanp, enn personn finn pran delo, li finn anvway dan so figir, li finn lav so figir, enn kout, de kout, trwa kout, me selman lor la si, isi ankor sek, li bizin kontign li enn katriem kout tan ki partou pa'nn fini mouye. E si enn personn finn pran delo, li finn tap li dan so figir koumsa, sa li makrouh. Letan ou lave, ou pran delo dan ou lame, ou lav ou figir partou, tousala bizin mouye bien. Letan ou'nn finn sa, letan nou fer wazou, ki sa li bizin mouye bien. Trwa fwa. Apre ki ou'nn fini lav ou figir, ou lav ou lame. Ena de fason ou lav lame. Enn premie fason ki ou lav lame, swa ou pran ou lame, ou met li anba robine, ou lav li lao ou koud. Trwa fwa. Swa ou pran delo dan ou lame, ou lev ou lame, delo la pou koule. Me pran samem, pran boukou prekosion, letan boukou bann personn fer wouzou anba, letan mo etidie zot, zot finn pran delo, zot finn fer koumsa, delo la finn koule, me sa isi la ankor sek. Dimoman li sek, wouzou pa valab. Konbien ibadat ou pou fer pa pou valab, parski sa baz la mem pa bon. Ou finn lav li bien trwa fwa. Ou finn lav ou lame gos trwa fwa. Aster ariv ler pou fer mas latet, li faraz. Ou finn lav ou labous trwa fwa, ou lav ou nene trwa fwa, ou lav ou figir trwa fwa, ou lav ou lame drwat gos trwa fwa. Mas latet, fer enn sel fwa. Boukou personn vini, li pou pran, li mouy so lame, li pou fer li koumsa. Se pa mas la sa. Se pa masa sa. Masa, ou mouy ou lame, ou kol ou trwa ledwa, koumsa, ou pas li, ou anvway li ziska par deryer. Ou fer enn kar latet, li faraz, be ou fer li antie, ou gagn sawab faraz, ou gagn sawab sounnat tou. Vedir ou fer li, ou kol li, ou pas li koumsa ziska par deryer, zis sa trwa ledwa la finn servi, e finalman, letan ou retourne, ou retourn li avek sa de pla lame la, ou retourn li koumsa, vedir ou fini akonplir ou masa. Aster, dimoman ki ou akonplir ou masa, savedir sa bout la ou finn servi, sa trwa ledwa la ou finn servi, res zis sa de ledwa la. Ou pran sa ledwa la, ou netway ou zorey, e ou pran sa de pous la, ou pas li deryer ou zorey. Aster sa isi la pa'nn finn servi, ou fer ou masa likou, letan ou fini, ou fer ou ledwa koumsa, pou asire bien ki partou finn tranpe. Aster enn lot kiksoz ankor. Letan nou pou lav lipie, ena boukou zenes vini, zot zenn laz, zot finn met soset, zot fer wazou, inn ariv ler pou lav lipie, zot pran delo, zot pas lor soset la, zot fer masa lor soset la, vedir se bon. Non. Si ou ena enn lanpesman, ou ena enn maladi dan ou, ou pa kapav met delo, li apar. Oubien ou ena enn lanpesman, ou finn gagn enn dimal, ou finn gagn enn blesir, sa li enn bann ka exkizab. Me dimoman ou bien, si samem sa zenes la, si li al bor lamer, inn ariv ler pou naze, mo gete si li pa pou tir so soset. Li pou tir so soset, li pou al naze, kifer sitan pe fer so, li pou al naze. Me samem akoz so pares dan li, akoz so pares dan li, li pa pou tir sa soset la, vedir li pas lor soset la, vedir se bon, non. Si ou pena okenn lanpesman, ou bizin retir ou soset. Aster, dimoman ki ou pe lav ou lipie, delo pe koule la, pa zis met ou lipie anba, apre enn ti moman ou tire, vedir inn fini fer, non. Ou bizin pran ou ti ledwa, lame gos, ou koumanse par sa ti ledwa la, ou fer kriyal ant sa bann ledwa la. Sa li faraz sa. Kifer? Parski letan ou ledwa li kole, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ena bann malprop ki reste ant sa bann ledwa la. Vedir li bizin fer kriyal, ou bizin pas ou ti ledwa bien pou sa lipie la drwat, e ou lav li lao sevi, ziska enn tigit lao sevi, lipie drwat, e letan ariv lipie gos, ou pran ou ledwa gos, par exanp, ou pas li ziska kot pous, apre ou al terminn dan ti ledwa. Sa koumsa ki fer wazou ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn montre. Non pli nou vini, nou lav nou lame enn kout, nou finn rins nou figir enn kout, nou lav nou koud, nou finn fer masa kouma nou gagne, apre nou pe vinn devan nou Kreater, gran mousalman, bon mousalman. Non, pa koumsa. Letan nou fer enn kiksoz, nou fer li bien. Ki serti nou travay pandan enn mwa, so enn kar lapey nou pa pe gagne, eski nou pou aksepte? Nou pa pou aksepte zame. Be letan, samem letan nou pe fer ibadat, letan nou pe priye, letan nou pe fer nou lapriyer, fer li dan enn fason kot ou gagn so sawab sounnat, ou gagn so sawab moustahab, ou gagn so sawab wajib, ou gagn so sawab faraz, ou gagn konplet. Vedir letan inn ariv ler pou nou revey nou, arete dormi, oubien arete viv dan sa bann fason la. Ena ankor enn kiksoz, li ti bon pou mo fer resorti, ki a Moris, nou ena boukou bann frer mousalman ki zot Hanafi, Shafi'i, Maliki, Hanbali, ena, me bien mwins, kapav konte komie ena. Ena pli boukou bann Hanafi. Be letan nou vinn dan Lafrans isi, ou ena Hanafi, ou ena Maliki, ou ena Shafi'i, ou ena Hanbali. Boukou bann frer, seki zot Hanafi, letan Shafi'i, bann Shafi'i dir zot enn kiksoz apropo enn masla, zot pran sa sarz la, zot met sa lor Imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa inn dir koumsa. Letan nou get li bien, Imam Abu Hanifa, li pa'nn dir sa. Akoz sa personn la, li pena lintelizans, akoz sa personn la pou perdi pwin sa laz la, li finn arive, li pa kone, li met sa dan ledo Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi. Be enn kiksoz ki enn mufassir, enn muhaddis pa'nn finn dir, pa azout par ou. E enn mufassir, enn muhaddis, li pa enn personn sinp kouma nou. Li pa enn personn ki vedir enn personn koumsa, non. Li enn personn ki Koran alalet, hadis mubaraka alalet, e li pran sa Koran la, e li pran sa hadis la, li tir lalwa depi ladan. Aster enn personn koumsa, li pa'nn finn dir enn kiksoz, ou finn pran sa kiksoz la, dir non, Imam Abu Hanifa finn dir sa, oubien Imam Shafi'i finn dir sa, oubien Imam Malik finn dir sa, oubien Imam Ahmad bin Hanbal finn dir sa. Non. Arete, si ou konn kiksoz la, ou explik personn la, e si ou pa konn sa kiksoz la, ransegne bien avan ou partaz enn nouvel. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontigne donn nou tawfik pou aprann ledikasion din al-Islam e pou aprann kouma pou pirifie nou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.